Living life with purpose, ziangh maaih mouz deic nyei maengc oc. Yie oix mbuo laanh laanh mienh hnamv taux deix oc, zoux haaix nyungc oc, mbuo mangc taux nyungc benx waac-fangx naaic hnangv nor. Yie loc oc, yie hnamv taux mbuo gorngv mbuo buatc oc, zoux haaix nyungc oc, yie naaic taux mbuo benx fangx naaic, zoux haaix nyungc mienh mbuo buatc lungh ndiev m'jangc dorn gormx lungh ndiev oc, buatc mienh ndoh mv diuh hlaang jaang. Zoux haaix nyungc oc, mbuo buatc lungh ndiev m'jangc dorn oc, ninh mbuo ndoh mv diuh hlaang ninh mbuo jaang oc. Ndoh mv diuh hlaang naaiv maaih haaix nyungc mouz deic? Yie ganh yaac maiv hiuv duqv maaih haaix nyungc mouz deic oc. Buatc mienh zoux goiv zuotc jienv zoux hnangv. Ndoh mv diuh hlaang naaiv yie zaah taux oc, gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv mienh ndoh mv diuh hlaang nyei, naaiv lungh ndiev buatc m'jangc dorn goiv ndoh mv diuh hlaang. Maaih deix ninh mbuo gorngv ndoh mv diuh hlaang naaic, ninh mouz deic naaic haaix nyungc mv hiuv duqv lorqc. Mv baac maaih deix ninh mbuo gorngv ndoh se siouv. Zinh ndaangc deic-bung naaic juangv haic oc, liuz ninh mbuo zoux lui daaih liuz la'kaux yiem jienv naaiv buoz naaiv zietc nyei oc. Mv baac zorqv mbuo mv ndoh jienv naaiv jaang nor, qiex cuotv naaic jaang naaic ninh juangv, mbuo juangv daaih ndoh jienv siouv. Maaih deix ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Maaih deix ninh mbuo gorngv, o, ndoh jienv mv diuh hlaang naaiv daaih, mv daaih gorngv ndoh siouv hnangv, daaih ndoh nzueic fai ndoh kuh yiem oc. Yie nor mv zeiz benx bun yie ndoh nzueic fai ndoh kuh yiem oc, ndoh jienv haaix jaang zungv benx gorngv waac. Mv baac mienh zoux, mbuo zuotc jienv ninh mbuo zoux hnangv, mv hiuv duqv zien mouz deic naaic haaix nyungc. Liuz wuov zanc yie zaah taux gorngv zinh ndaangc ninh mbuo ndoh mv diuh hlaang jaang naaic, yie hnangv jiex gorngv oc, ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo zaah taux gorngv da'yietv jiex wuov dauh hungh yiem Zong-Guoqv deic-bung. Ninh mbuo ndoh mv nyungc hlaang, mv baac ninh mbuo mv zeiz ndoh hnangv nor, mv baac ninh mbuo ndoh hlaang, mbuo buatc hnangv maaih deix sieqv dorn nor nyungc ndoh oc, ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei scarf wuov nyungc hlaang ndoh wuov. Ninh mbuo zinh ndaangc zoux baeng mienh oc, haaix dauh zoux baeng maaih mengh hoc nyei baeng, oix zuqc ndoh jienv nyungc scarf ninh mbuo hlaang. Ninh mbuo gorngv, o, yie mbuo nyungc naaiv baeng maaih mengh nyei baeng, benx special force jienv nyei baeng. Ih zanc mbuo buatc ninh mbuo wetv nie cuotv daaih wuov, mbuo buatc wetv nie cuotv daaih da'yietv jiex dauh jiex kaeqv hungh ninh daic ninh nanv nie daaih benx mienh dongh mbuo buatc ninh maaih ndoh jienv nyungc hlaang. Ninh gorngv, o, jiex daaih oc, 300-400 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc naaic mbuo buatc oc, mv daan hnangv Faac Guoqv mienh naaic fih hnangv nyei oc, Faac Guoqv mienh ninh mbuo Janx, ninh mbuo cingv Janx mborqv baeng oc, mbuo mborqv jaax yiem domh baeng dorngx mbuo mv maaih hlaang ndoh jienv mbuo jaang nor, wuov dangh mbuo nyei win-wangv mbuo yaac mv hiuv oc, zorpc jienv ninh mbuo nongc nzuqc haqv nongc ziex nyungc naaic. Hnangv nor mbuo mv guanh baeng nor, mbuo henv nyei baeng oc, mbuo benx mv norm deic-bung nyei baeng, mbuo zuqc ndoh mv nyungc setv hlaang mbuo nyei jaang ndoh jienv. Mv baac yiem 1920 nyei ziangh hoc oc, maaih deix mienh mbuo gorngv, o, hnangv nor nor mbuo zoux ndoh, mbuo zoux ganh nyungc deix oc, hlaang hnangv nor ndoh daaih naaiv ganh nyungc hnangv nor mbuo japv daaih njietv i buo ndoqv hnangv. Hnangv ih zanc mbuo buatc nor njietv i buo ndoqv hlaang hnangv, liuz bun mienh ndoh jaang. Ndoh jienv mv gunv zoux haaix nyungc baac, maaih deix mienh mbuo corc gorngv kuh jatv, ninh mbuo gorngv, o, naaiv zinh ndaangc oc, m'sieqv dorn zuqc ninh mbuo nqox zeix gorngv ninh mbuo oc. Liuz m'sieqv dorn ninh mbuo maaih za'eix oc, yie mv hnangv nor noic duqv nyei nqox. Yie heuc zoux yie japv diuh hlaang daaih gorngv ndoh jienv diuh hlaang nor mbuox ninh nqox ndoh jienv naaiv nzueic aqv. Nduov lungh ndiev m'jangc dorn haaix dauh ndoh nzengc mv deix ninh mbuo jaang, ndoh jienv ninh mbuo jaang zietc gorx nziaamv maiv faaux oc. Naaiv hiuv duqv gorngv mienh nanv jaang haaix kouv oc. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Mv baac yie gorngv eix leiz naaic ndoh jaang nyei hlaang naaic mv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv zien nyei mouz deic naaic zoux haaix nyungc. Meih zaah oc, zaah taux zinh ndaangc da'yietv jiex dauh hungh zoux, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Caux ih gitv lungh ndiev oc, mbuo buatc mienh zoux saeng-eix fai ni, mingh zoux cing-jaa fai ni, mingh yinh fai ni, mbuo buatc mienh goiv ndoh jienv, mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv zoux ndoh naaic. Ndoh jienv jaang mv benx yiem gorn nyanc ga'naaiv, mv benx yiem gorngv waac, mv benx yiem, mv baac mienh ndoh weic zuqc maaih dauh mienh cuotv za'eix daaih gorngv ndoh jienv naaic, haaix dauh horpc zuqc ndoh nyei. Liuz mbuo buatc ih zanc yiem lomc zaangc nyei mienh oc, yuoqv gorn mv fungc hanc bungx bietv nyei dorngx oc, ndoh jienv ninh yaac ndoh jienv. Mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc ndoh mv diuh hlaang oc. Meih naaic 100 dauh mienh maaih 100 nyungc. Ndoh nzueic fai ni, ndoh ga'laaic duqv maaih mengh hoc fai ni, ndoh zungv mv hiuv duqv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc ndoh zoux haaix nyungc oc. Mv baac mienh zoux nyei weic zuqc haaix nyungc oc, mienh ndoh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv gunv gorngv meih mbuo weic zuqc haaix nyungc mienh ndoh jaang mbuo mv hiuv duqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo haih buatc duqv cing nyei, mbuo mv zuqc cai oc. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo mv zuqc cai gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic, mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Mv zeiz hnangv naaiv ndoh hlaang nyei jaang oc. Ninh mouz deic naaic mv hiuv duqv oc, buatc mienh goiv zoux, yie daaih goiv zuotc jienv mienh zoux. Zinh ndaangc buatc mienh zoux, yie zuotc jienv zoux hnangv. Ih zanc hnoi mbuo yaac mv hiuv duqv mouz deic haaix nyungc. Mbuo naaic 100 dauh mienh maaih 100 nyungc mouz deic. Maaih deix laaic duqv ndoh jienv siouv, maaih deix laaic duqv ndoh jienv nzueic, maaih deix laaic duqv ndoh jienv zoux ziex nyungc mv hiuv duqv oc. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv zoux ziex nyungc. Maaih deix ndoh jienv zoux baeng. Mv baac mv maaih haaix dauh hiuv duqv zien mouz deic. Mv baac buatc lungh ndiev mienh zoux nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou nyei mouz deic bun taux mbuo nyei maengc naaic mengh gorngv fungc aac, mbuo mv zuqc cai oc. Gorngv mbuo zuqc zoux haaix nyungc. Weic naaiv ih hnoi yie daaih gorngv oc, mbuo nyei hoc-dauh Living Life with Purpose. Living Life with Purpose naaic ziangh maaih mouz deic nyei maengc oc. Singx Nzung Sou 86 zaang da'juov yiemc mingh taux 12 yiemc. Psalm chapter 86, verse 9 to 12. Ziangh maaih mouz deic nyei maengc, Singx Nzung Sou 86 zaang da'juov yiemc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mv diuh Singx Nzung Sou 86 zaang naaiv oc, Ndaawitv Hungh Diex oc, ninh daux gaux nyei waac. Ninh daux gaux, ninh gorngv ninh buangh zuqc kouv naanc, tov Tin-Hungh tengx ninh. Mv daan hnangv oc, ninh tov Tin-Hungh muangx ninh daux gaux nyei waac, tov Tin-Hungh njaaux ninh hnangv nor haih yangh ei Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mouz deic bun taux ninh nyei maengc. Ninh hnangv nor tov, ninh tov Tin-Hungh njaaux ninh haih ceng Tin-Hungh, tov Tin-Hungh njaaux ninh bun ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc naaic haaix nyungc. Ninh gorngv Tin-Hungh naaic gengh longx haic, weic zuqc Tin-Hungh longx haic naaic, Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv ninh nyei mouz deic nyei. Ninh tov Tin-Hungh korv-lienh ninh, tov Tin-Hungh njaaux ninh hnangv haaix nor ziangh, hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc yiem naaiv seix zaangc. Naaic hnangv nor nyei eix leiz hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi yie doqc yiem Singx Nzung Sou 36 zaang 9 yiemc mingh taux 12 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, O Ziouv aac, meih zeix daaih nyei maanc guoqv maanc fingx oix daaih yiem meih nyei nza'hmien gueic njiec baaix, yaac oix ceng meih nyei mengh, weic zuqc meih za'gengh hlo haic, yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic. Kungx meih ganh se Tin-Hungh. O Ziouv aac, tov meih njaaux yie hiuv duqv meih nyei jauv weic bun yie haih ei jienv meih nyei zien leiz yangh. Tov bun yie zunv dingc hnyouv weic taaih meih nyei mbuox. O Ziouv aac, yie nyei Tin-Hungh aac, yie longc nzengc hnyouv dor-ziec meih. Yie oix yietc liuz ceng meih nyei mbuox. Ninh daux gaux ninh gorngv, O Ziouv aac, O Ziouv aac, tov meih njaaux yie, bun yie haih yangh meih jauv. Tov meih njaaux yie, bun yie hiuv meih, bun yie haih zunv dingc hnyouv taaih meih. Mv deix yietc zungv nyei tov nyei waac naaic, eix leiz gorngv, Ziouv aac, bun yie hiuv duqv nyei maengc nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc. Mbuo mangc taux ninh daux gaux waac, mbuo hiuv duqv gorngv maengc nyei mouz deic yiem naaiv naaic haaix nyungc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, hnangv jiex yie mbuo gorngv taux nor, maaih ziex nyungc yie mbuo zoux yiem naaiv seix zaangc, yie mbuo mv hiuv duqv mouz deic naaic haaix nyungc. Buatc mienh zoux yie mbuo goiv zuotc jienv zoux hnangv. Buatc mienh hnangv nor la'guaih hnangv nor zoux yie mbuo zoux, yie mbuo zungv zoux jienv mv baac zungv mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Mv baac yie mbuo maengc nyei mouz deic yie mbuo mv zuqc cai, weic zuqc Ziouv nyei waac Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv taux mbuox yie mbuo gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Yie mbuo hnangv nor zuqc ziangh weic Ziouv yiem naaiv seix zaangc. Ziouv oix yie mbuo hnangv nor ziangh. Ziouv cing-nzengc nyei Tin-Hungh, meih oix yie mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc. Ziouv, meih hiuv duqv gorngv yie mbuo ziangh hoc nangv yiem naaiv seix zaangc. Meih mv oix yie mbuo la'guaih guangc yie mbuo maengc, oix yie mbuo hiuv duqv ziangh hoc, oix yie mbuo baac baac ziangh yie mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Zaangc Diex, hnangv Ndaawitv Hungh Diex tov nor, tov meih njaaux yie mbuo ih hnoi, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor yangh ei jienv meih jauv, bun yie mbuo hiuv duqv yie mbuo maengc nyei mouz deic oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh, dongh yie mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc yiem naaiv seix zaangc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei ziangh hoc maaih zengc mv fih hnangv. Maaih deix maaih camv maaih zoqc, mv baac dongh yie mbuo maaih zengc nyei, yie mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Gox baan ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo ziangh hoc nangv jienv njiec, bun ninh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, bun ninh mbuo longc weic Tin-Hungh, ziangh weic Tin-Hungh, ziangh weic fu-sux Tin-Hungh. Lunx nyei wuov deix ninh mbuo zinh ziangh kouv hlo jienv mingh wuov deix, bun ninh mbuo mv daan gorngv hnamv taux ninh mbuo maengc, hnamv taux ziex nyungc ninh mbuo zuqc zoux hnangv yiem ninh mbuo maengc haih tengx duqv ninh mbuo, mv baac hnamv mangc gaax yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo hnangv naaiv ziangh hnangv naaiv zoux weic Tin-Hungh yiem naaiv seix zaangc. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo mouz laanh mienh maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc dongh yie mbuo maaih nyei. Yie mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux, Zaangc Diex, yiem naaiv seix zaangc. Yie mbuo duqv, yie mbuo zuangx nyei, yie mbuo siou dongh yie mbuo buangh zuqc Ziouv ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv zoux Singx Lingh njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo zipv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo a'hneiv jorm hnyouv muangx Ziouv nyei waac, jorm hnyouv ei Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, jorm hnyouv zunh Ziouv nyei waac, jorm hnyouv mbuox mienh taux Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Gorngv taux naaiv Ndaawitv Hungh Diex ninh hnangv nor tov. Ih hnoi mbuo yaac horpc tov fih hnangv nyei. Mbuo oix hiuv Ziouv nyei jauv bun mbuo hnangv haaix ei jienv zien leiz yangh. Tov Ziouv bun mbuo dingc hnyouv weic taaih Ziouv nyei mbuox. Hnangv Singx Nzung Sou 36 zaang 10 yiemc nor, se gorngv mbuo naaic nor, mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic haaix nyungc? Mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic, mbuo zoux haaix nyungc yiem naaiv baamh gen, zoux haaix nyungc cuotv seix daaih yiem naaiv, mbuo naaic mv joux waac nor, naaic dorngc mi'aqv. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic yiem naaiv baamh gen naaic haaix nyungc naaic mbuo naaic dorngc oc. Mbuo horpc zuqc naaic naaic se weic zuqc Ziouv nyei mouz deic bun yie maengc naaic haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc. Mv zeiz gorngv yie nyei maengc nyei mouz deic naaic haaix nyungc, mv baac Ziouv bun yie nyei, Ziouv oix yie zoux nyei sic fai Ziouv nyei mouz deic bun yie maengc yiem naaiv naaic haaix nyungc. Weic zuqc maengc nyei mouz deic naaic gauh hlo jiex ganh nyei maengc. Weic zuqc maengc nyei mouz deic naaic gauh, mv daan gorngv gauh hlo jiex ganh nyei maengc hnangv, you know, gauh jangv jiex fai gauh hnangv gorngv mbuo hnamv zaaic nyei yiem naaiv seix zaangc naaic hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic ninh maaih mouz deic bun mbuo nyei. Oix hiuv duqv maengc nyei mouz deic naaic oix zuqc jiez gorn yiem bun maaih ziangh maengc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Sorng mbuo mv jiez gorn yiem oc, weic naaiv mbuo buatc maaih ziex dauh mienh ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc oc, taux setv mueiz ninh mbuo haiz korv-fiqv, ninh mbuo haiz piatv, weic zuqc ninh mbuo mv ziangh ei jienv bun maaih ziangh maengc wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, oix hiuv duqv maengc nyei mouz deic naaic oix zuqc naaic Ziouv, meih zeix yie daaih nyei mouz deic naaic haaix nyungc? Liuz Ziouv nyei waac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv nyei mouz deic bun taux mbuo maengc naaic haaix nyungc. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv oc, taux maengc nyei mouz deic naaic mengh nyei yiem naaiv. Weic naaiv mbuo zuqc doqc Ging-Sou, zuqc doqc Tin-Hungh waac. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc maaih maengc, ninh yaac bun mbuo maaih maengc nyei mouz deic. Tin-Hungh ninh mv zeiz zeix mbuo daaih sueih binc mbuo la'guaih yiem nyei. Mbuo mangc Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih heuc ninh gorngv tengx saeng-kuv mbuo cuotv mbuox, goux naaiv huingx. Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih maaih mouz deic nyei. Tin-Hungh zeix Haawaa daaih mv zeiz gorngv, Orv, sueih binc meih la'guaih yangh naaiv huingx naaiv, maaih nduqc dauh m'jangc dorn hnangv lorqc, yangh mingh yangh daaih nor meih buatc ziangx ninh nor, mv zeiz oc. Tin-Hungh zeix mv dauh m'sieqv dorn daaih, dorh mv dauh m'sieqv dorn mingh bun mv dauh m'jangc dorn. Maaih yietv maaih nyeic maaih mouz deic nyei. Weic naaiv mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei naaic nyungc-nyungc maaih mouz deic, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih maengc, ninh yaac bun mbuo maaih mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc mangc gaax, Tin-Hungh nyei mouz deic bun mbuo nyei maengc haaix nyungc. Ging-Sou ninh njaaux mbuo gorngv weic haaix nyungc, weic haaix nyungc oc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, weic haaix nyungc Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei, yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih naaic ninh oix mbuo zoux haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc. Liuz bun mbuo mv guangc mbuo nyei maengc nyei. Kungx yiem Ziouv Yesu hnangv oc mbuo haih lorz duqv buatc maengc nyei mouz deic. Kungx yiem Yesu hnangv oc bun mbuo haih maaih maengc nyei mouz deic, maaih eix leiz, maaih jaax-zinh, maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Kungx yiem Yesu hnangv. Cuotv liuz naaic, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc mbuo duqv haaix nyungc baac, maaih haaix nyungc baac, mv maaih zien eix leiz yiem mbuo nyei maengc. Kungx yiem Yesu hnangv oc mbuo haih maaih ziangh maengc. Mv daan naaiv oc, mbuo haih hiuv duqv gorngv haaix nor ziangh yiem mbuo nyei maengc. Ziangh haaix nor mbuo haaix nor zoux. Haih hiuv duqv gorngv mv daan naaiv oc, mbuo kungx yiem Yesu hnangv oc bun mbuo haih liuc leiz hoz nqaang nyei jauv. Ih zanc mbuo ziangh nyei naaiv mv baac mbuo haih liuc leiz taux hoz nqaang nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo buatc cing nyei oc, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo oix zuqc da'yietv oc, ziangh ei Ziouv nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux naaic hnangv nor oc. Weic zuqc hnangv nor ziangh weic Ziouv oc, ziangh weic bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc, ziangh weic bun mienh zieqv duqv Ziouv fai gorngv ziangh gan Ziouv zien leiz. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc, weic zuqc Ziouv se cing-nzengc, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc. Da'faam nyungc oc, mbuo oix zuqc ziangh benx baac baac nyei maengc, mv zeiz la'guaih nyei. Mbuo naaic taux mienh ih hnoi maaih haaix nor, Orv, yie la'guaih yiem hnangv. Yietc hnoi la'guaih yiem jiex hnoi, yietc norm ziangh hoc la'guaih yiem jiex norm ziangh hoc, mv zeiz oc. Mbuo zuqc gengh baac baac nyei ziangh, zuqc maaih mouz deic ziangh, mv zeiz gorngv la'guaih yietc hnoi, hnoi jiex hnoi. Orv, mbuo gox nzengc aqv. Mbuo mangc gaax mbuo zoux nyei maaih haaix nyungc nzipc liouh, mangc gaax maaih haaix nyungc jaax-zinh, maaih haaix nyungc jaax-zinh. Mv zeiz oc. Mbuo zuqc hnamv gaax mbuo nyei maengc dongh mbuo maaih zengc njiec ziangh hoc naaic, mbuo haaix nor zoux daaih maaih nzipc liouh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo gox nyei mingh maaih fun nyei mienh nor, yie nor corc yie gox yie maaih fun nor, hnangv yie mv zuqc zoux gong lorqc, yie longc nyei ziangh hoc camv gorngv caux nyei fun nyei faqv mbuo, weic zuqc naaic benx yietc nyungc nzipc liouh ninh mbuo haih jangx taux hnangv. Naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv, Orv, mbuo jueiv fun baac maaih deix gorngv go haic ngaih zanc-zanc mingh mv benx hnyouv lorqc. Go haic ngaih zanc-zanc mingh mbuo heuc caux ninh mbuo gorngv waac. Mv zeiz gorngv mbuo nyei fu'jueiv fun ndaaix hlo, mbu'ziex hnyangx mbuo zungv mv hiuv duqv. Naaic mbuo naaic hiuv duqv mbuo fu'jueiv fun, mbuo fu'jueiv fun mbu'ziex hnyangx zungv mv hiuv duqv naaic. Mbuo zungv mv hiuv duqv yaac taux mbuo, mbuo gox naaic mbuo longc ziangh hoc hiuv duqv caux ninh mbuo, caux ninh mbuo jiu tong, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, nduqc nyungc nzipc liouh mbuo haih maaih naaic, mbuo nyei ziangh hoc mbuo bun ninh mbuo jaaix jiex, mbuo bun ninh mbuo naaic mbuo nyei ziangh hoc. Mv zeiz gorngv maaih diuc nyungc nyei, mbuo maaih ziex nyungc nzipc liouh mbuo haih liouh jienv bun mbuo fu'jueiv fun oc. Mv baac mbuo nzuonx seix mingh mbuo fu'jueiv fun haih longc wuov deix oc, se haih benx nzipc liouh mingh ziex doic. Mv haih longc wuov deix mbuo nzuonx seix mingh mv gengh lauh hnangv, ninh mbuo zaaux nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo longc ziouc caux ninh mbuo naaic mv haih la'kuqv oc. Ninh mbuo jangx taux nyei ong aac, ninh bun yie, ninh nyiex jienv yie, nyei ong bun yie geh ninh jaang aac, nyei ong aac, nyei gux mbuo dorh yie hnangv nor hnangv nor. Ninh mbuo jangx taux nyei ong nyei gux mbuo zoux haaix nyungc lai daaih uix yie, caauv jiex jaux daaih uix yie, hnangv nor zoux ninh mbuo jangx duqv deix fangx yiem ninh mbuo maengc benx nzipc liouh nyei jauv. Naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc hiuv duqv mouz deic. Da'yietv nyungc oc, Tin-Hungh nyei mouz deic bun yie nyei maengc naaic haaix nyungc. Mv zeiz gorngv yie nyei maengc nyei mouz deic naaic haaix nyungc oc, mv zeiz oc. Sorng mbuo hnangv nor naaic nor mbuo naaic dorngc mi'aqv. Mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic haaix nyungc naaic mbuo naaic dorngc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei mouz deic bun taux yie nyei maengc naaic haaix nyungc. Da'yietv oc, yie gorngv taux sienx liuz Yesu nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Mbuo nyei mouz deic, Tin-Hungh nyei mouz deic bun taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc bieqc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ninh maaiz mbuo jaaix haic. Ninh bun Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ninh ndongc naaiv zoux bun mbuo oc, bun mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, longc mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh, dongh mbuo maaih nyei ziangh hoc naaic. Mbuo hnangv naaiv longc mbuo nyei sin, longc mbuo nyei qaqv, longc mbuo nyei ziangh hoc taaih Tin-Hungh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 20 yiemc ninh gorngv, longc mbuo nyei sin, longc mbuo buoz taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei mouz deic bun taux mbuo nyei maengc naaic, ziangh weic Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 31 yiemc ninh gorngv, maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh fai gorngv bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 31 yiemc naaiv gorngv, mv gunv mbuo nyanc fai hopv fai fiuv nyei sic, mbuo sienx liuz Tin-Hungh nor, mbuo nyanc nyei ga'naaiv mbuo naaic gaax, yie nyanc naaiv Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc nyei fai? Yie hopv nyei ga'naaiv naaic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc nyei fai? Mv gunv mbuo nyanc mbuo hopv hnangv, maaih eix leiz gorngv maaih ziex nyungc mbuo nyanc mbuo hopv naaic mv dorngc oc, Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo nyanc mbuo hopv naaic mangc gaax mienh buatc taux mbuo zoux nyei naaic, mienh nyei sienx fim naaic ceng Tin-Hungh, fai mienh nyei sienx fim ndortv njiec. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang maaih eix leiz gorngv yie zueiz jienv naaiv hnangv nor nyanc nor, mienh buatc nor ninh mbuo gorngv, O, laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Ninh mbuo ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Fai gorngv yie nyanc yie hopv nyei mienh buatc taux nor gorngv, O, dauh mienh naaic daanh Tin-Hungh mbuox oc. Naaiv nor Tin-Hungh mv duqv njang-laangc. Naaiv eix leiz hnangv nor, faix-fiuv nyei sic oc, ndongc nyanc ndongc hopv zungv mbuo zuqc zoux bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Caux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, naaiv naaic Tin-Hungh nyei mouz deic bun taux mbuo nyei maengc. Yiem I^saa^yaa Sou 43 zaang oc, da'luoqc yiemc, siev yiemc Tin-Hungh gorngv oc, Da'faanh gan yie nyei mbuox heuc nyei mienh, haaix dauh dongh sienx yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mienh oc, dongh yie zeix daaih bun ninh mbuo nyei mbuox duqv, dongh yie zeix daaih weic bun yie nyei mbuox duqv njang-laangc. Tin-Hungh gorngv, Yie zeix naaiv deix mienh oc, weic bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, se yie nanv daaih zeix daaih nyei mienh. Tin-Hungh gorngv, Naaiv deix mienh naaiv yie zeix daaih, yie nanv daaih, yie zuoqc nzuonx daaih, bun ninh mbuo ziangh, bun ninh mbuo zoux nyei, bun yie nyei mbuox duqv njang-laangc. Maaih eix leiz gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux yiem mbuo nyei maengc naaiv, mienh buatc taux naaic ninh mbuo ceng Tin-Hungh nyei fai? Naaic hnangv nor, mienh ceng Tin-Hungh fai mienh daanh Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei, mv gunv mbuo nyanc fai hopv, maaih ziex nyungc nyei oc. Mbuo m'zing buatc nyei, mbuo nyei nzuih gorngv nyei, mbuo m'normh muangx nyei, mbuo zaux yangh nyei, mbuo hnyouv hnamv nyei, nyungc-nyungc naaic hnangv nor, hnangv mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Mv daan gorngv Tin-Hungh nyei mouz deic bun mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo laanh laanh oc, maaih dauh zunh doz mienh oc, ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh nyei mouz deic bun yie nyei maengc naaic se maaih hnyouv hnamv oix bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, caux maaih hnyouv orn-lorqc yiem ninh nyei njang-laangc. Tin-Hungh mouz deic naaic mv daan gorngv bun mbuo oc, bun mbuo nyei maengc naaic, bun mbuo gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv oix bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc hnangv. Haaix jangx mbuo doqc taux nor, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei mv gunv nyanc fai hopv bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mv daan dongh naaic hnangv oc, mv baac Tin-Hungh nyei mouz deic bun taux mbuo nyei maengc naaic, oix bun mbuo maaih orn-lorqc nyei yiem Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maaih orn-lorqc nyei. Naaiv mbuo a'hneiv buangv hnyouv buangv eix nyei zoux bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, ziangh weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. M'daaih hnangv heix haaz nor ziux oc, lungh muonz zanc hmuangx jiex nyei ziangh hoc, heix caux haaz ziux njang jiex nyei ziangh hoc, bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Ging-Sou ninh gorngv, zeix daaih nyei ga'naaiv bun cing buatc taux Tin-Hungh buoz-dauh. Lungh ndiev hmuangx jiex nyei ziangh hoc, heix caux haaz njang jiex nyei ziangh hoc. Yiem mbuo deic-bung oc, buatc orqv nyei sic camv jienv faaux, waaic nyei sic camv jienv mingh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gauh horpc zuqc zoux njang jiex nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Mv dauh zunh doz mienh ninh hnangv nor gorngv oc, ziangh weic, mv daan naaiv, mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc ziangh weic bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh weic mbuo zoux nyei kuv sic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Taaih wuov joux waac, Janx nyei waac naaic glorify. Glorify maaih eix leiz gorngv bun mienh ceng, bun mienh taaih Tin-Hungh weic mbuo zoux nyei kuv sic nyei. Maaih eix leiz gorngv mbuo nyei maengc mbuo zoux nyei sic naaic mienh ceng Tin-Hungh. Zeix lorqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, maaih deix zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac gorngv, O, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux naaic gengh longx haic niaa, gengh benx kuv sic nyei jauv. Mv zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv waaic, hiuv duqv longx nyei sic nyei. Maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc nyei. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo ginv oc, ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo ginv zoux dorngc nyei jauv hnangv, mv baac ninh mbuo hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc nyei. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux nyei sic oc, mbuo zoux nyei sic naaic bun mienh taaih Tin-Hungh hnangv dang ziux njang nor. Yiem mbuo laangz zong naaic maaih ziex dauh mienh mv sienx Tin-Hungh oc. Nitv jienv mbuo nyei ba'guai bung mv buonc mienh yaac mv sienx. Nitv jienv ba'kuang mv bung mv buonc mienh mv sienx. Mbuo gorngv waac yiem mbuo nyei biauv naaic mienh muangx jienv nyei. Mbuo zoux nyei sic yiem mbuo biauv naaic mienh muangx jienv nyei. Maaih ziex nyungc yiem mbuo naaic mbuo muangx jienv nyei. Mbuo zoux dang yiem hmuangx jiex nyei dorngx. Zorqv mienh mangc gaax mbuo buatc gorngv, O, m'deix mienh sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, naaiv daaih yie mv baac zuotc ninh mbuo nyei. Hnangv nor nyei fai oc? Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor, meih mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic meih mbuo, maaih deix mienh laaix gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv dang ziux mienh oc. Yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac maaih nyungc faav-faav njang gorngv mv fungc aqv. Maaih nyungc faav-faav naaic njang gorngv ziux aengv gorngv mienh m'zing oc, mv zeiz ziux jauv mv baac ziux m'zing. Naaiv mv zeiz ziux daaih aengv mienh m'zing oc. Yie mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mingh taux ndau gorngv haaix nyungc ziqv mienh, gorngv haaix nyungc mv zieqv leiz oc. Ging-Sou ninh gorngv hnamv mbuo zuqc hiuv duqv leiz, hnamv mbuo zuqc gorngv suonc hnyouv ziex nyungc mbuo gorngv longx nyei sic mbuox mienh. Hnamv zoux hnyouv ndaauv hnyouv longx. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor zoux. Mv zeiz gorngv hnangv faav nor nanv daaih, faav-faav naaic ziux jauv oc, bun mienh mangc duqv buatc jauv yangh. Mv zeiz ziux mienh m'zing, bun mienh aengv zuqc mienh mangc mv buatc jauv yangh oc. Ninh gorngv eix leiz naaic, meih mbuo se hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Ziux bun ninh mbuo mangc taux mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hnangv nor. Yie yangh jienv tin-dorngh nyei jauv naaic hnangv nor, meih mbuo haih yangh jienv diuh jauv caux jienv yie mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac zoux dang dorh jienv mbuo jauv hnangv nor oc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc hnangv nor. Naaic jienv nyei mbuo maengc oc, mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv, Yie ziangh se ziangh weic Giduc. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 21 yiemc. Ziangh weic longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Matv^tai Sou 22 zaang 37 yiemc. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo Tin-Hungh. Naaiv naaiv Tin-Hungh nyei mouz deic bun mbuo maengc hnangv nor. Ziangh oix mbuo ziangh weic Tin-Hungh, ziangh longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh, ziangh weic mbenc hoz nqaang nyei ziangh hoc. Yie mv hiuv duqv mbuo maaih mbu'ziex norm ziangh hoc oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh gengh longx gau bun mbuo oc. Haaix dauh wangc siangx nzengc, wangc siangx camv nyei, mv maaih haaix dauh gorngv gengh maaih haaix nyungc domh sic yiem mbuo maengc. 10 hnyangx jiex daaih nor, mbuo mv maaih haaix dauh nzuonx seix jiex oc. Tin-Hungh nyei en gengh ndongc naaiv longx bun taux mbuo nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc ziangh naaic, mv zeiz gorngv weic mbuo ih zanc nyei. Tin-Hungh naaic oix mbuo mbenc taux hoz nqaang nyei ziangh hoc. Singx Nzung Sou 39 zaang 4 yiemc hnangv gorngv, O Ziouv aac, tov meih bun yie hiuv duqv yie setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Maaih leiz gorngv, bun yie ih zanc ziangh jienv lorqc, yie mv hiuv duqv njang hnoi sic haaix zanc daic oc, mv baac bun yie haih hnangv nor hnamv taux naaic, hiuv duqv nyei setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Yie haih ziangh duqv ndongc haaix lauh. Tov bun yie hiuv duqv yie nyei maengc oix zuqc, oix jiex ndongc haaix siepv. Naaiv oc, Singx Nzung Sou, fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv, Ziouv aac, tov meih bun yie oc haih hnamv duqv. Yie mv hiuv duqv yie maaih 10 hnyangx lorqc fai 5 hnyangx lorqc, yie mv hiuv duqv naaic. Mv baac bun yie haih hiuv duqv nyei setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, bun yie haih hiuv duqv yie ziangh duqv ndongc haaix lauh, bun yie haih hiuv duqv nyei maengc naaic ndongc haaix siepv. Maaih dauh hungh nor heuc Hezekiah nor. Ninh gan longx Tin-Hungh nyei, ninh butv baengc, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Liuc leiz ziangx mbuo biauv zong ga'naaiv, liuc leiz ziangx nyei nyungc, meih daic aqv. Mv baac liuz ninh tov Tin-Hungh, ninh gorngv, Ziouv aah, yie gan longx meih nyei, aengx bun yie maaih maengc ziangh deix oc. Ninh gengh nyiemv jienv tov, gueic jienv tov Tin-Hungh. Tin-Hungh haiz ninh waac, Tin-Hungh gorngv, Hnangv nor nor mv benx haaix nyungc oc, yie aengx tipv bun meih 15 hnyangx, bun meih aengx ziangh 15 hnyangx. Ninh naaiv gorngv, Gengh laengz zingh gorngv Tin-Hungh oc, bun Tin-Hungh aengx bun yie ziangh 15 hnyangx. Hnangv nor nor yie naaic 15 hnyangx nor, yie mv zuqc nzauh gorngv yie njang hnoi daic aqv. Zinh ndaangc ninh mv hiuv duqv hnangv hnoi ninh daic oc, ninh ziangh longx gorngv gan longx gorngv Tin-Hungh, ei gorngv Tin-Hungh. Maaih 15 hnyangx nor mv zuqc nzauh zoux waaic nyei sic. Heuc dieh norm fingx mienh daaih mangc taux ninh gaax ziex nyungc zoux ziex nyungc nyei jauv, win-wangv camv gorngv heuc daaih mangc gaax, buatc yie zoux nyei ziex nyungc njang-laangc gaax nyei zaangc Tin-Hungh biauv, maaih gaax nyei hungh dinc hungh weic ndongc haaix yaac maaih jiem maaih nyaanh ndongc haaix camv. Maaih 15 hnyangx oc, mv zeiz gorngv horpc zuqc deix 15 hnyangx ziangh weic Tin-Hungh. Mv baac ziangh weic ceng ninh ganh hiuv duqv gorngv ninh maaih 15 hnyangx. Liuz Tin-Hungh bun douc waac I^saa^yaa mienh gorngv, Meih hiuv duqv nyei, meih bun mienh buatc mv deix naaiv nyungc-nyungc ninh mbuo buatc taux ninh mbuo oix zorqv nzengc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun meih, bun meih daic liuz ninh mbuo se daaih zorqv. Bun meih ziangh duqv 15 hnyangx oc. Corc mbuo doqc Loz Ging-Sou mbuo buatc cing gorngv fungc aqv. Fiev Singx Nzung Sou ninh gorngv, mbuo nyei maengc oc, naaiv oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaiv ziangh duqv ndongc haaix lauh. Yiem naaiv seix zaangc mbuo hiuv duqv nyei oc, 70 hnyangx, 80 hnyangx, 90 hnyangx. Mv gunv ndongc haaix lauh baac se gorngv mbuo zuqc ziangh hnangv gorngv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai hnoi, mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor ziangh. Weic naaiv oc, mbuo naaic mv maaih ziangh hoc nyei. Yie naaic hnangv yie gorngv nor, camv nyei mbuo maengc mbuo mv maaih ziangh hoc nzaeng jaax oc. Weic zuqc se gorngv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai hnoi, mbuo hnangv nor maaih ziangh hoc caux mbuo nyei auv caux mbuo nyei nqox nzaeng jaax. Mv maaih ziangh hoc nyei, jienv gorngv mbuo nyei maengc corc ih hnoi benx nqa'haav laai hnoi. Maaih deix mienh camv gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux liuz hnyouv jienv cie mingh hnangv, za'naaic benx ninh mbuo nqa'haav laai hnoi. Maaih deix mingh zoux gong hnangv, liuz za'naaic benx ninh mbuo nqa'haav laai hnoi. Maaih deix mingh zoux gong nyei hnangv, zoux ninh mbuo nqa'haav hnoi. Maaih deix bieqc cingx daaih oc, benx ninh mbuo nqa'haav laai hnoi. Se gorngv meih ih hnoi meih benx nqa'haav laai hnoi, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix oc. Maaih deix mienh ninh mbuo guangc ziangh hoc camv gorx, longc dongh mv maaih nyungc, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo maaih ziangh hoc lauh gorx. Se gorngv ih hnoi meih benx meih nqa'haav laai, meih hiuv duqv oc, Ziouv aac, njaaux yie hiuv duqv nyei setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, njaaux yie hiuv duqv gorngv yie ziangh duqv ndongc haaix lauh, bun yie nyei maengc oix jiex ndongc haaix siepv. Ninh oix hiuv gorngv meih maengc oix jiex ndongc haaix siepv, mv hiuv duqv oc. Mv baac ih hnoi se gorngv benx meih nqa'haav laai hnoi, meih hnangv nor zoux, meih hnangv nor ziangh, haaix nyungc dongh meih oix zoux oc. Yie nor hnangv yie gorngv nor, mv maaih qangx liouh jienv gorngv, Ov, deix mienh zuov jienv yie lamh nzuonx seix, yie daaih gorngv mbuox ninh mbuo, yie hnamv meih oc. Maaih i hmuangv mienh hnangv nor. Maaih i hmuangv mienh gox mienh ninh mv jiu tong. Ninh mbuo yiem jienv meih yiem meih nyei, yiem nyei daaih ziangh duqv yietc liuz lorqc. Nqox oix zuangx gorx ga'naaiv, auv daaih hnangv nor baac ninh nqox zuangx ga'naaiv, ninh nqox gorngv, Ov, meih hnangv nor yie zuangx oc, yie zuangx guaav dorn. Zuangx guaav dorn daaih camv gorx yaac njapv gorx mv bun mienh oc. Liuz zuangx daaih nyanc, nyanc mv hingh camv gorx mv hiuv duqv nor zoux. Nyungc guaav dorn naaiv ninh zoux daaih gorngv hnangv nor, yie zoux daaih benx guaav sui mingh an jienv gorngc. Bun ninh nqox zuangx daaih bun ninh auv, ninh auv nyanc mv nzengc, yie zoux daaih guaav sui an jienv gorngc bun nyei nqox nyanc. Ninh nqox mv hiuv duqv. Liuz daaih mv jiu tong zoux daaih ndui ndui nyei, guaav zuangx duqv camv, guaav sui zoux duqv camv gorx. Maaih hnoi bueix jienv wuov, nqox daic aqv, bueix jienv wuov. Nqox gorngv mbuox ninh auv, Ov, yie gengh fiqv gorx, yie daic yie haiz mv oix leih meih aqv. Yie hnamv gorx meih lorqc. Daic gorngv, Yie hnamv gorx meih lorqc, haiz mv oix leih meih. Yie leih meih mingh naaiv, dingc hnoi maiv haih dauh zuangx guaav bun meih nyanc loh. Ninh auv mueic piaa mv piaa cuotv gorngv mbuox ninh nqox, Yie aav mv oix nyanc guaa. Guaa naaic yie youx gorx zungv siouc duqv ninh qiex, mv oix nyanc guaa. Mv baac yie laaic duqv gorngv meih oix nyanc guaa sui daaih, yie daaih zoux guaa sui bun meih. Ninh nqox m'zing mueic piaa mv piaa cuotv gorngv mbuox ninh, guaa sui naaic yie youx gorx, mv baac weic zuqc meih zoux guaa sui daaih, yie buatc laaic duqv meih, buatc meih zoux duqv kouv gorx, yie mv haih fu zoux nyanc. Cingx daaih buatc ndui-ndui nyei. Mv maaih yaac jiu tong, mv maaih yaac gorngv oc. Zinh ndaangc gorngv mbuox naaic gorngv yie guaa naaic yie mv siouc naaic, ninh nqox zoux diuh nyungc gauh longc ziangh hoc. Gorngv guaa sui naaic yie mv oix nyanc oc, zoux ganh nyungc. Mbuo bieqc hnyouv nyei haic yie gorngv taux naaic. Maaih mienh naaic taux ninh mbuo setv mueiz ziangh hoc ninh mbuo sai gorngv oc, o, feix duqv. Gorngv liuz mv maaih haaix dauh yienc, auv oix yienc mv haih, nqox oix yienc mv haih mi'aqv, weic zuqc setv mueiz daaih gorngv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Ging-Sou Yaagorpc Sou ninh gorngv, Yaagorpc Sou da'feix zaang 14 gorngv maengc naaic hnangv mouc nor. Maengc hnangv mouc nor, yietv taux da'hnangv njang-ndorm mv buatc mi'aqv. Mbuo nyei maengc ndongc naaiv nangv, maengc za'gengh nangv haic. Ziangh hoc naaic yietc nyungc dongh mbuo mv haih daaux nqaang nzuonx mingh yienc aqv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc oc, ziangh hoc gengh jiex siepv gorx, mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc naaic zoux haaix nyungc oc? Dongh haaix nyungc mbuo zoux liuz dongh mbuo nzuonx seix mienh corc haih zoux nyei. Zinh ndaangc yie japv miev oc, yie japv duqv jienh gorx youz jiex wuic naaic, mienh dingh nzengc hitv kuonx yie mv dingh oc, yie daaih japv jienv mingh. Yie laaic duqv zoux duqv camv naaic yaauc oc. Maaih hnoi nor hnamv taux gorngv, yie daic mingh ziex laaic lauh, deix miev daaih cuotv jienv nyei, mienh daaih japv jienv nyei. Oix zuqc longc ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong, longc ziangh hoc doqc Tin-Hungh nyei waac, longc ziangh hoc caux mienh gorngv waac jiu tong. Daaih bieqc hnyouv taux naaic nyei. Bun mbuo mangc taux naaiv oc, mbuo zuqc ziangh ei jienv Ziouv nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun mienh taaih Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, O Ziouv aac, yie tov meih njaaux yie hiuv duqv meih nyei jauv weic bun yie haih ei jienv meih nyei zien leiz yangh. Tov bun yie zunv dingc hnyouv weic taaih meih nyei mbuox. Singx Nzung Sou 86 zaang da'ziepc yiemc oc. Daux gaux nyei waac hnangv nor. Mbuo yaac horpc zuqc hnangv nor. O Ziouv aac, tov meih njaaux yie hiuv duqv meih nyei jauv, meih nyei mouz deic. Jauv naaic hnangv nor, mbuo, bun mbuo hnangv nor yangh jauv nyei eix leiz, jauv nyei fangx naaic mouz deic, bun mbuo gorngv mbuo nyei maengc hnangv nor yangh oc, mbuo zuqc hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo haih hiuv duqv zien leiz nyei yangh. Mv daan hnangv oc, bun mbuo haih taaih Tin-Hungh nyei mbuox. Nzuonx seix naaic mv maaih haaix nyungc mbuo zoux duqv, mv baac mbuo gorngv yie ziangh seix yie ziangh yangh jienv Tin-Hungh nyei jauv mingh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih dauh mienh mv zuqc daic duqv mingh tin-dorngh haaix dauh oc? Maaih i dauh mienh hnangv, mv baac maaih dauh mienh mv zuqc daic mingh tin-dorngh oc. Mv dauh mienh ninh mbuo heuc Enokv oc. Ninh mbuox hnangv nor mv zuqc daic mingh tin-dorngh oc, weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc jauv yangh. Ninh caux Tin-Hungh juangc jauv yangh oc, 300 hnyangx juangc jauv yangh. Naaiv Ziouv zeix mbuo daaih oc, longc ninh nyei waac Ging-Sou njaaux mbuo gorngv oix zuqc hiuv duqv ninh nyei mouz deic, oix zuqc hnangv nor yangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou naaic njaaux mbuo hnangv haaix nor haih yangh zien leiz zien jauv, hnangv haaix nor haih taaih ninh, hnangv haaix nor mbuoqc zaangc ninh, hnangv haaix nor haih ceng ninh. Weic naaiv Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac jienv haic. Tin-Hungh mv zeix mbuo daaih sueih binc mbuo la'guaih zoux. Mbuo oix zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv nor. Ging-Sou mengh nyei yiem Ging-Sou gorngv mbuo, mbuo daaih buoqc zaangc ziangh hoc naaic mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou naaic ninh porv mengh nyei, Tin-Hungh mv zeiz zeix mbuo daaih sueih mbuo la'guaih oc. Mv baac Ging-Sou maaih yietv maaih nyeic heuc mbuo zuqc hnangv nor ziangh weic ninh zeix mbuo daaih. Da'nyeic nyungc oc, yie gorngv taux Tin-Hungh oix mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc. Mouz deic nyei maengc hnangv, Tin-Hungh oix mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 16 yiemc. Naaiv yiem loz-ngaengc waac ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Cing-nzengc naaiv eix leiz gorngv simv nqoi. Cing-nzengc naaiv maaih eix leiz gorngv leih nqoi. Cing-nzengc naaiv maaih eix leiz gorngv zorqv cuotv yiem zuiz daaih bieqc fai gorngv daaih nitv fai daaih juangc Tin-Hungh. Cing-nzengc hnangv nor, mbuo zuqc cuotv yiem wuov zuiz bieqc daaih yiem Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei. Ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Ging-Sou ninh gorngv oc, Yo^han Sou da'betv zaang 34 yiemc gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Mbuo buatc zuiz nyei nouh, zuiz naaic dorh mbuo mingh gauh go jiex mbuo oix mingh nyei. Zuiz jaax-zinh naaic gauh jaaix jiex dongh mbuo oix bun nyei. Zuiz naaic dorh mbuo yiem dorngx gauh go, gauh lauh jiex dongh mbuo oix yiem nyei dorngx. Zuiz naaic hnangv nor zoux bun mbuo oc. Ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic biux mengh gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih. Siang-yungz jiex daaih fai sienx Yesu nyei mienh nyei maengc nyei. Mbuo haih ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic weic zuqc mbuo nyei maengc naaic duqv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, goiv yienc mbuo nyei maengc oc. Naaiv hnangv nor nyei, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, goiv yienc mbuo nyei maengc, tong taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc oc, Singx Lingh bieqc daaih yiem jienv mbuo hnyouv, mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, Singx Lingh bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc mbuo hnangv yie gorngv nor, weic zuqc zuiz-mienh, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv oc, mbuo duqv taux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc weic zuqc hnyouv mbuo mv haih hnangv loz wuov dauh nyei. Se gorngv meih mbuo oc, Ging-Sou gorngv, naaiv Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo daaih dongh wuov dauh mienh oc, mv maaih haaix nyungc yienc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc kauv mbuo ganh hnangv Baulo gorngv nor, meih mbuo zuqc kauv mbuo ganh, mangc gaax mbuo gengh zien-zien sienx Tin-Hungh nyei fai. Weic zuqc da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh oc. Mbuo mv haih gorngv loz nyei da'hnangv dauh loz-mienh oc, mv yienc mv zeiz. Siang-yienc, siang-yienc siang-goiv maengc nyei naaic benx mbiuv oc. Ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Yo^han Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo oc, mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Da'nyeic nyungc mbuo hiuv duqv mv daan hnangv oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'4 yiemc gorngv Tin-Hungh oix maanc mienh duqv njoux. Naaiv ninh nyei eix oc, Tin-Hungh nyei eix hnangv nor. Da'yietv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh oix mienh duqv njoux. Liuz da'faam nyungc Bide Sou ninh gorngv, da'3 zaang da'9 yiemc gorngv Tin-Hungh mv oix bun haaix dauh zuqc mietc, mv baac oix bun yietc zungv mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor, ninh hnamv gorx mbuo. Ninh mv oix bun mbuo haaix dauh zuqc mietc, mv baac oix mbuo yietc zungv goiv hnyouv nzuonx daaih. Se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, mbuo mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh nyei eix naaic hnangv nor. Naaiv se Tin-Hungh nyei eix bun taux mbuo nyei maengc fai ninh hnyouv oc. Zoux cing-nzengc nyei mienh hiuv duqv naaic nyei. Naaiv daan hnangv, ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mienh aeqv, kungx oix hiuv Yesu Giduc caux ninh nyei gong hnangv. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'2 zaang da'2 yiemc Baulo ninh gorngv, Yie dingc hnyouv kungx oix hiuv duqv Yesu Giduc yaac gorngv ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic nyei sic hnangv. Corc mbuo mangc Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'10 yiemc gorngv fih hnangv nyei oc. Mbuo yiem maengc nyei mouz deic naaic mbuo kungx oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo oix hnangv nor nitv fatv Tin-Hungh, hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh. Weic mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh oc, mbuo hiuv duqv naaic. Ninh mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor gauh zuangv Tin-Hungh, mbuo hnangv nor gauh hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv mingh. Maaih ziex dauh yiem naaiv seix zaangc oc, mbuo longc ziangh hoc zoux ziex nyungc. Hnangv yie gorngv mbuo mangc taux oc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih ziex dauh sienx ziex ziepc hnyangx oc. Mbuo Ging-Sou naaic yie daaih maiv doqc jiex. Naaiv gorngv mv doqc jiex, mv muangx jiex. Ih zanc se gorngv mbuo mv haih doqc nyei mienh, mbuo yaac haih muangx. Ninh mbuo zoux dauh bun mbuo ziangh buonv sou mbuo haih muangx nzengc aqv. Haaix nyungc waac maaih nzengc mbuo oix muangx nyei waac. Haaix nyungc fingx nyei waac dongh ninh maaih sienx Tin-Hungh ninh maaih nyei. Zoux mbuo mv maaih dorngx gorngv, se gorngv mbuo mv haih doqc mienh mbuo haih muangx. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei maengc nyei, mbuo gorngv yie doqc Tin-Hungh waac. Tin-Hungh waac naaic gengh jienv haic bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mienh naaic oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei aqv. Mbuo hnangv naaiv zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, corc mbuo mv hiuv duqv ninh nyei za'eix, mbuo mv hiuv duqv ninh nyei waac. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'5 yiemc, 15 yiemc hnangv naaiv gorngv, Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'2 zaang 15 yiemc gorngv, njiec qaqv, mbuo zuqc njiec qaqv hoqc Tin-Hungh nyei waac weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv, ziouc zoux maiv zuqc nyaiv nyei gong-mienh, yaac longc duqv horpc Tin-Hungh nyei zien leiz nyei douz. Mbuo zuqc njiec qaqv hoqc. Maaih ziex dauh mienh njiec qaqv zoux ziex nyungc oc. Mbuo njiec qaqv mingh gaeqv jou oc. Mbuo njiec qaqv yiem ndoqv mbatc mbiauz oc. Mbuo njiec qaqv mingh ndeic zoux ziex nyungc oc. Mbuo njiec qaqv zoux ziex nyungc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo njiec qaqv zuangx ziex nyungc oc. Maaih haaix dauh doqc gorngv Tin-Hungh nyei waac njiec qaqv gorngv siangx cuotv hanc nyei? Njiec qaqv hnangv nor, zoux gorngv siangx cuotv hanc, doqc gorngv zungv siangx kouv. Maaih deix mienh gorngv, yie doqc Tin-Hungh waac naaic, doqc dangh m'zing nyuiz haic. Mangc TV 5 mong mv baac buatc m'zing nyuiz oc. O, muangx Tin-Hungh mienh, muangx mienh doqc Tin-Hungh waac naaic, 1 mong naaic haiz m'zing nyuiz haic. Caux mienh muangx mienh gorngv waac 3 mong m'zing nyuiz oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo mv zeiz ziangh dongh Tin-Hungh oix mbuo ziangh nyei maengc. Corc mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic, mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei. Mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor, maaih dauh hiuv duqv mienh loz gaux aqv, yie nyei dorn hiuv duqv Tin-Hungh waac gaux aqv, yie nyei sieqv hiuv duqv Tin-Hungh waac gaux aqv, yie nyei nqox hiuv duqv Tin-Hungh waac gaux aqv, yie nyei auv hiuv duqv Tin-Hungh waac gaux aqv. Fai zunh doz mienh hiuv duqv Tin-Hungh waac gaux aqv. Yie mbuo daaih mingh zueiz jienv muangx duqv mi'aqv. Tin-Hungh mv zeiz oix mbuo hnangv nor. Tin-Hungh oix mbuo mouz laanh mienh caux ninh maaih jiu tong. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang oc, mbuo maaih qangx camv gorqv Wednesday night mbuo yaac maaih qangx doqc Tin-Hungh waac. Mbuo yiem tin deic douh mingh doqc taux Laauc Yaangh Sou, mbuo yietc buonv Ging-Sou mbuo zorqv ziex norm hoz dauh daaih juangc jienv hoqc. Maaih ziex dauh, ih hnoi hnangv yie gorngv yie naaic taux Ging-Sou maaih mbu'ziex buonv mbuo sienx Tin-Hungh daaih 10 hnyangx, maaih mbu'ziex buonv mbuo zungv mv hiuv duqv. Naaiv yie mv zeiz gorngv kim mbuo oc, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc njiec qaqv hoqc Tin-Hungh nyei waac weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv, ziouc zoux mv zuqc nyaiv nyei mienh. Lungh ndorm zanc oc, mbuo yaac, mbuo maaih ziangh hoc daaih hoqc. Ih zanc mbuo yaac juangc jienv hoqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih qangx gorqv zoqc zoqc yietc norm buoqc zaangc maaih buo nzunc mbuo yiem naaiv hoqc. Yiem biauv mbuo zuqc hnoi-hnoi hoqc. Sienx Tin-Hungh mienh zorngv mbuo gengh njiec qaqv oc, mbuo oix ziangh cing-nzengc nyei maengc, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo zuqc njiec qaqv hoqc Tin-Hungh nyei waac, bun Tin-Hungh horpc hnyouv, mv zuqc nyaiv nyei gong-mienh oc. Naaiv gong-mienh naaic la'duqv zoux zunh doz mienh, mv zeiz mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Zorqv mienh naaic gaax mbuo gorngv mbuox yie sienx Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor, mbuo hnangv nor, o, yie mv hiuv duqv. Longx jiex jaaix jiex jienv jiex nyei sic mbuo haih bun mienh, mbuo zungv haih gorngv mbuox mienh naaic hnangv haaix nor zeiz oc. Maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv mbuo laaic duqv gorngv yie hnangv nor gorngv naaic, ki zuqc mbuo, yie mv maaih hnyouv yietc dangh hnangv nor. Yie maaih hnyouv oix bun mbuo hiuv Tin-Hungh nyei waac, oix bun mbuo hnamv Tin-Hungh, oix mbuo lorz Tin-Hungh, oix mbuo ngorc Tin-Hungh hnangv Ging-Sou gorngv nor, ngorc Tin-Hungh hnangv njaeh ngorc wuom. Mbuo buonv njaeh nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv mingh wuov ndiev ndoqv zuov jienv njaeh, hiuv duqv njaeh ngorc wuom aqv, ninh mbuo zuqc ngorc. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc ngorc Tin-Hungh hnangv njaeh ngorc wuom nor. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc nyanc Tin-Hungh waac hnangv mienh nyanc mueiz-dorngh nor, Tin-Hungh waac zuqc ndongc naaic gaam bun mbuo. Ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mienh oc, oix zuqc hiuv duqv maengc nyei mouz deic, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, oix zuqc mv zeiz la'guaih yangh la'guaih ziangh yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv ih zanc nyei ziangh hoc gengh orqv haic, mbuo zuqc longc duqv horpc ziangh hoc. E^fe^so Sou 5 zaang 16 yiemc, mv dungx guangc mbuo nyei ziangh hoc nyei. Nyei ziangh hoc nangv jienv mingh oc. Yie jaa gox jienv mingh, jaa maaih baengc camv jienv mingh. Zinh ndaangc mv maaih jiex nyei baengc, ih zanc jiez gorn maaih haiz mbuo nyei maengc oc. Zinh ndaangc bueix njormh kuh yiem gorx, ih zanc bueix njormh wuov ndau ndau mun. Zinh ndaangc m'zing njang, ih zanc m'zing yaac mv njang, mangc mv buatc benx. Zinh ndaangc wuov ndau dorngx mv mun jiex, ih zanc haiz mun jiex. Yie hiuv duqv gorngv yie daic jienv njiec, mv hiuv duqv ndongc haaix lauh. Hnangv nor mbuo zuqc zoux yiem mbuo maengc naaic haaix nyungc benx nzipc liouh. Longc ziangh hoc caux mbuo nyei fu'jueiv, longc ziangh hoc mbuox mienh taux kuv fienx, longc ziangh hoc caux mbuo i hmuangv nyei jauv, caux mbuo auv, caux mbuo nqox jiu tong. Mingh haaix ndau lengc jeiv jiu tong fai hnangv nor, mbuox mbuo nyei auv, mbuox mbuo nqox gorngv mbuo, ninh mbuo jaaix bun mbuo, ninh mbuo jienv bun mbuo oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Naaiv gengh jienv nyei, maaih ziex dauh ziex laaic lauh. Naaiv hnangv yie gorngv nor, nzuonx seix qiex dangx se gorngv, Yie mbuox meih, yie hnamv meih nyei oc, yie a'hneiv meih nyei. Mbuox ninh fu'jueiv, Yie a'hneiv meih nyei. Nor ziangh seix mbuox ninh mbuo oc, mv zeiz nzuonx seix, qiex dangx ziangh hoc. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei, mv zaih oc. Naaiv gorngv taux naaiv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh waac, gengh tengx duqv mbuo camv gorx weic zuqc yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo gauh maaih jiu tong yiem mbuo hmuangv doic, bun mbuo gauh zieqv duqv Tin-Hungh, gauh haih hnamv Tin-Hungh, gauh haih hnamv mienh. Da'faam nyungc oc, bun mbuo mangc taux Tin-Hungh oix mbuo baac baac ziangh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh mouz deic bun taux mbuo naaic oix mbuo baac baac ziangh. Baac baac ziangh nyei maengc fai gorngv liepc jienv hnyouv ziangh nyei maengc naaic, ganh nyungc gorx. Mv zeiz gorngv yietc hnoi, ih hnoi zungv duqv yietc hnyangx mi'aqv niaa, ziangh hoc jiex siepv gorx niaa. Naaiv benx yietc nyungc maengc dongh Giduc mienh oix zuqc zoux oc, dongh bun zeix, bun Ziouv dongh zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh bun ninh haih duqv njang-laangc, se mbuo baac baac ziangh. Mv zeiz gorngv za'bouc nyei. Mbuo haaix dauh mbuo nyei maengc nor, hnangv yie gorngv mbuo mienh naaiv, mbuo mienh nyei fingx naaiv, zinh gorngv loz-hnoi mbuo mienh gorngv, maaih fiem yaac mv nziex louc dauh winx nor, mouc fiem yaac mv nziex doix muonh zinh. Mbuo gorngv yie zuotc duqv naaic gorngv nyungc hnangv, i nyungc hnangv, gorngv duqv i nyungc. Maaih hnyouv nor ndongc haaix, daaih go haaix mingh duqv taux nyei. Weic naaiv yie mingh taux mienh biauv mienh hnangv gorngv, Ov, dorngc jauv haic niaa. Yie gorngv, Mv zeiz oc, yie baac baac hungx jienv mbuo daaih dorngc jauv hnangv taux. Baac hungx jienv mbuo daaih taux naaiv oc, ndaaih go baac taux daaih naaiv daaih. Mv maaih hnyouv nor fatv gorx, mv baac mbuo doix jienv gaengh mbaeqv mbuo zungv oix mingh nor. Mbuo gorngv taux, mbuo mangc mbuo maengc maaih hnyouv nor haaix go maaih haaix nyungc qiemx zuqc baac mbuo mingh nyei. Mv maaih hnyouv nor fatv gorx, mv baac mbuo mv maaih ziangh hoc, mv maaih qangx, mv maaih zinh, mv maaih zoih, mv maaih cie, mv maaih nyungc, mv gunv mbuo mv maaih hnyouv baac mbuo gorngv nzengc lorqc. Dangh mienh gorngv nor, zaux mun maaih lamh corngv gorngv fungc aqv. Naaiv gorngv taux baac baac ziangh nyei maengc naaic mv zeiz hnangv nor, intentional, janx nyei waac gorngv intentional living naaic. Mbuo baac baac ziangh naaic mv zeiz gorngv, Ov, ih hnoi yie hiuv duqv naaic go nyei, nyei fu'jueiv go haic, yie haiz ninh mv kungx aqv, mv oix caux ninh mbuo gorngv mbuox ninh mbuo. Kungx kungx baac gorngv mbuox ninh mbuo, Yie hnamv meih oc. Nduqc joux waac naaic maaih ziangh hoc gorngv duqv cuotv nyei. Corc mbuo domh mienh yiem go, mbuo gorngv, Yie laengz zingh oc, maaih ziangh hoc gorngv duqv cuotv nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yie gorngv benx baac baac ziangh mbuo cuotv seix fai nzuonx seix naaiv, mbuo muangx longx oc. Mbuo cuotv seix fai nzuonx seix naaic haaix zanc naaic mbuo mv hiuv. Cuotv seix yie hnangv buonc mienh mbuo yaac mv haih ginv. Yie benx mv buonc mienh fu'jueiv, mv buonc mienh yungz daaih yie mbuo mv haih ginv oc. Weic zuqc Tin-Hungh ganh ginv daaih dingc ziangx bun mbuo hnangv nor cuotv seix yiem buonc mienh, bun mbuo haaix zanc cuotv seix, bun mbuo haaix zanc nzuonx seix, Tin-Hungh ganh dingc ziangx nzengc. Mv baac meih mbuo haih ginv se dongh naaiv aqv. Mbuo haih ginv oc, mv baac mbuo haih ginv hnangv haaix nor ziangh mbuo nyei maengc. Mbuo haih ginv baac baac ziangh mbuo nyei maengc, dongh mbuo corc maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc, mbuo hnangv nor ginv ziangh mbuo maaih nyei. Weic naaiv oc, maaih deix mienh gorngv, Yie naaic yie mv qiex jiez jiex nyei auv yietc hnoi jiex oc. Meih naaic ninh zueiz jienv naaiv, meih naaic duqv ninh nyei lorqc. Yie gorngv mbuox ninh, Yie mv maaih jiex gorngv yietc hnoi yietc muonz yie daaih qiex jiez gorx hmien maiv maaih maiv hmuangx caux ninh gorngv waac. Yie mv maaih ziangh hoc oc. Mv gunv nzunc baav maaih haaix nyungc fai oc, i hmuangv naaic haaix maaih nyungc nyei, yie zuiz-mienh, nyei auv zuiz-mienh, zorqv i dauh zuiz-mienh daaih zorpc jienv yie norm dorngx oc, zanc-zanc nitv fatv oc, ndaaih maaih sic nyei. Mv baac yie naaic yie mv maaih ziangh hoc gorngv, Ov, nyei auv, ninh, yie zoux haaix nyungc horpc ninh fai ninh zoux haaix nyungc horpc yie, ninh bueix jienv huin jienv bung liuz nor, yie ziouc bueix jienv huin jienv nyei bung, yie mv gunv ninh, ninh mv gunv yie fai. Yie mv maaih hnyouv oc. Mv gunv yie dorngc fai mv gunv ninh dorngc fai oc. Ging-Sou gorngv yaac mv bun mba'hnoi ndortv. Ziex nzunc mba'hnoi ndortv mi'aqv, bueix jienv coux, se daaih gorngv, Ov, Ziouv aac, tov meih guangc nyei zuiz, yie zoux dorngc meih. Mbuo bung buoz daaih nitv fatv deix, nitv fatv deix haiz meih amv suiv gong nor, meih hiuv duqv naaic ninh mv daaih qiex jiez meih oc. Bueix njormh lauh deix nor zorqv meih zaux lorngx jienv ninh oc. Mbuo maaih deix mbuo gorngv mbuox hnangv nor, Mv maaih qangx nor, mv fai maaih deix mbuo bueix mbuo dorngx aqv. Yie naaic yie mv maaih qangx nyei, yie gorngv nyei ziangh hoc naaic nangv gorx. Yie mv oix gorngv yie ziangh hnoi qiex jiez gorx mv caux meih gorngv gorngv waac, weic zuqc yie ih hnoi mv hiuv duqv niouv jienv cie cuotv dangh zanc mv buatc qiex dangx fai oc. Mv hiuv duqv nyei. Zoux ih hnoi nyei nqa'haav laai hnoi nor, a'jang ninh zoux naaic mv qiex jiez lorqc. Hnangv nyei fu'jueiv nor, ninh mbuo ziex nzunc ninh mbuo mv mangc nongx zorqv wuom don jienv naaiv gorngv waac gorngv mingh gorngv daaih fengx buoz mborqv kung nzengc ga'ndiev oc. Mbuo kov nzaaux liuz dorngx zotv fiou liuz ziex nyungc. Mbuo hnamv gorngv, Aa, naaic gengh ndongc naaic jienv fai naaic deix ga'naaiv gauh jienv deix ninh mbuo fu'jueiv fai oc. Corc ih hnoi benx nqa'haav laai hnoi ninh muoqv kung naaic fu'jueiv jienv bun yie. Corc yie hiuv duqv yie maaih baengc yiem nyei sin yie daic jienv njiec oc. Hnangv nor ninh deix jauv naaic fu'jueiv jienv fu'jueiv jaaix bun yie. Weic zuqc yie buatc nyei doic hnangv nor oc. Norm-norm ziangh hoc ninh oix ninh auv zueiz ninh jienv fatv jienv ninh weic zuqc ninh nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, ninh maaih cancer. Ninh auv caux ninh zueiz jienv ndie-sai i hlaax nyeic zueiz jienv zuov ninh. Hnangv yie longx nyei ziangh hoc naaic, nyei auv nditv fatv deix naaic, yie zoux hnyouv ndaauv deix. Naaic hnangv nor bun yie nyei, yie hnangv nor mangc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc, mbuo baac baac ziangh nyei maengc naaic, dongh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc naaic, yiem mbuo naaiv naaic, mbuo mv zuqc zuov taux gorngv mbuo aapv nzuonx seix daaih zoux. Maaih mienh naaic baac baac ziangh, maaih mienh naaic baac baac ziangh nyei lorqc. Mbuo zueiz jienv naaiv oc. Mv baac maaih deix mienh la'guaih ziangh hnangv. La'guaih ziangh nyei maengc nyei mienh naaic, ninh mbuo ziangh piatv ziangh pien, dongh Ziouv zoux ninh mbuo fai zeix ninh mbuo daaih nyei yiem naaiv seix zaangc. Mbuo hnangv haaix nor baac baac ziangh mbuo nyei maengc hnangv nor mbuo naaic gaax. La'guaih ziangh nyei maengc mbuo hiuv duqv nyei oc, ih hnoi ziangh ih hnoi yiem hnangv. Mbuo mv hiuv duqv nyungc jaaix, mv hiuv duqv nyungc jienv. Mv deix mienh mbuo nyei auv ndongc wuov jaaix, mbuo nyei nqox ndongc wuov jaaix, mbuo zungv mv hiuv duqv, mbuo nyei fu'jueiv ndongc wuov jaaix, mbuo zungv mv hiuv duqv. Mv baac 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 ziangh nyei maengc nyei mienh hnangv nor, baac baac ziangh nyei maengc nyei mienh buatc cing yiem mbuo zoux nyei sic. Hnangv nor, zinh ndaangc yie gorngv jiez gorn nor, yie gorngv zinh ndaangc yie maaiz dauh norm cie, mbuo hiuv dauh hiuv duqv nyei oc. Yiem ndiev landing yie maaiz dauh norm cie maeng oc. Yie daaih hei gorngv norm cie yie daaih sorqv yietc norm buoqc zaangc sorqv nzunc oc. Norm cie naaiv cie loz cie, 82 cie oc, mv baac mbuo buatc naaiv laaic duqv siang-cie gu'nyuoz nzengc gorngv mv maaih nor la'fapv. Haaix dauh zueiz naaic, zueiz baac za'haav haav mbuo zoux duqv nongx gorx. Ndaangc zinh ndaangc mbuo duqv cie duqv fu'jueiv nor, mv bun ninh mbuo nyanc ga'naaiv yiem cie, aav dangh ndortv la'hopv haic. Nyei cie naaic gauh jaaix nyei fu'jueiv oc, nyei fu'jueiv naaic hnangv hnamv taux zoux sic. Meih bieqc cie nor gorngv caaiv nongx deix maah, norm dorngx naaiv yie baac dimc jienv janx maaih jienv ga'naaiv dimc lorz maah, yie aengx maaiz ga'naaiv dimc caaiv jienv meih caaiv norm dorngx duqv mi'aqv, mv zeiz la'fapv ndortv cie. Yie hnangv nor zoux oc. Liuz gox jienv mingh yie hnamv taux gorngv, o, naaic zoux dorngc mi'aqv. Mienh hnangv nor gorngv mbuox yie naaiv daaih naaic caaiv zuqc naaic naaiv daaih, deix ga'naaiv gauh jaaix deix oc. Naaiv zanc zoux gorx yie mbuo cie, maaih deix gorngv zeiz lorz mbuo nongx daaih lauh daaih gox daaih mbuo lueic mv fioux daaih gorngv zeiz mv baac lorz maaih deix hnangv nor zeiz nyei. Ih zanc cie gox daaih lueic mv fioux zeiz nyei oc. Mv baac ih zanc yie buatc taux cie naaic mv ndongc jienv taux nyei hmuangv doic, mv ndongc taux nyei sieqv oc. Ninh mbuo muoqv naaiv somc kung wuov fai, naaic mv zuqc benx qiex jiez jauv weic zuqc naaic mv jaaix ndongc nyei fu'jueiv. Nyei fu'jueiv naaic duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh oc, yietc liuz caux yiem tin-dorngh gauh jaaix jiex. Mv deix hieqv naaiv mv lauh 20 hnyangx liuz guangc hieh laanh mi'aqv. Baac baac ziangh nyei maengc naaic buatc cing dongh yiem mbuo zoux sic mv gunv haaix nyungc nyei baac oc, mbuo nyei ziangh hoc mbuo haaix nor longc, mbuo haaix nor zoux naaic, baac baac ziangh nyei mienh naaic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc, ninh mbuo ceix oc, ceix ninh mbuo ganh nyei maengc, ceix ninh mbuo hmuangv doic nyei maengc, ceix ga'hlen mienh nyei maengc. Mienh buatc taux mbuo fai gorngv mienh caux taux mbuo naaic, mbuo ceix taux ninh mbuo nyei maengc nyei, mv zeiz caeqv ninh mbuo njiec, mv zeiz baeng ninh mbuo njiec. Yiem mbuo hmuangv doic mbuo yaac ceix mbuo hmuangv doic, mv zeiz caeqv mbuo hmuangv doic. Naaiv baac baac ziangh nyei maengc nyei mienh naaic hnangv nor. Mv daaih naaiv baac baac ziangh nyei, baac baac ziangh maengc nyei mienh naaic, baac baac ziangh nyei mienh naaic, ninh mbuo naaic benx Giduc oc, benx dongh benx Giduc nyei mienh. Tin-Hungh bun ninh mbuo zingh nyeic dongh ninh mbuo longc, bun ninh mbuo maaih buonv zeic ninh mbuo longc weic Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc mbuo haih zoux nyei, hnangv zorqv hnaangx zorqv lai nor, maaih ziex dauh gengh haih zouv gorngv fungc aqv. Mienh nyei jienv ndie-sai biauv mbuo zouv uix mienh oc. Naaic zingh nyeic hnangv nor mbuo buatc oc, baac baac longc. Zeiz lorqc mbuo zuqc zouv uix mbuo ganh nyei oc. Mv baac mbuo ganh zuqc nyanc nyei, mv baac mienh nyei jienv ndie-sai biauv oc, zorqv mbuo zouv mingh dorh mingh bun mienh nyanc oc. Baac baac ziangh nyei maengc. Mv maaih dauh gorngv maaih zuqc zouv oc. Mienh ganh maaih mienh hmuangv doic mingh nyei, mv baac meih hnangv nor zoux naaiv oc, bun cing gorngv meih baac baac ziangh meih nyei maengc. Meih mv zeiz la'guaih. Yietc zaanv wuom yiem Yesu nyei mbuox zungv ndortv zingh nyeic oc. Hnangv nor naaic nor, yietc donx hnaangx fai ndortv zingh nyeic oc. Baac baac ziangh nyei maengc nyei mienh naaic, ninh mbuo goux longx ninh mbuo ganh nyei sin oc. Goux longx ninh mbuo ganh sin nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Ging-Sou gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh bun mbuo nyei Singx Lingh oc, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz oc. Meih mbuo nyei sin se maiv zeiz mbuo nyei, se Tin-Hungh nyei oc, Tin-Hungh ganh nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Se Tin-Hungh nyei, ninh zuoqc mbuo, ninh maaiz mbuo nzuonx daaih, ninh singx dinc yiem mbuo. Mbuo mangc oc, baac baac ziangh maengc nyei mienh oc, mbuo goux longx gorngv mbuo sin, mbuo sin zungv maaih baengc nyei oc. Zorqv mbuo mv goux longx mbuo sin gauh faan oc, maaih ziex nyungc nyei. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc oc, mbuo hnangv nor goux mbuo nyei sin naaic, bun cing mangc gaax mbuo baac baac ziangh mbuo nyei maengc fai mv ziangh. Hnangv yie loz gorngv nor, nyei jauv-doic maiv gorngv, meih goux longx meih sin, meih nyanc nyei jauv oc, nyanc nyei jauv haih benx zuiz nyei oc. Nyanc camv jiex ndaangc. Yie gorngv yie daaih yietc seix mienh oc, haaix zanc maaih haaix nyungc kuonx deix hnyouv nor nyanc ga'naaiv aqv. Haaix zanc maaih haaix nyungc jauv nor nyanc aqv. Bieqc huox mingh nor, maaiz daaih nor nyanc mv nzengc nor haiz mv buangv hnyouv weic zuqc mv oix ndortv, mv oix guangc deix nyaanh. Nyanc yietc seix mienh daaih nyanc hnangv nor, liuz daaih yietc seix mienh maaih nyungc doix-dekc jauv haaix zanc hnangv nor. So mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zanc-zanc zuqc morh linc, zanc-zanc zuqc borngz jienv mbuo nyei oc. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin naaic Tin-Hungh singx dinc. Corc mbuo baac baac ziangh nyei mienh naaic mbuo goux longx mbuo sin nyei. Mv daan hnangv, baac ziangh nyei mienh naaic ninh mbuo yiem seix zaangc naaic zoux puix sienx Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, E^fe^so Sou da'feix zaang da'yietv ninh gorngv, Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Corc mbuo mangc Ko^lo^si Sou, Baulo gorngv mbuox Ko^lo^si Mienh da'yietv zaang da'ziepc yiemc fih hnangv nyei, yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv, mbuo baac baac ziangh nyei mienh naaic mbuo ziangh puix sienx Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor ziangh. Yie zoux nyei doix-diuc yie sienx nyei fai? Yie zoux nyei mbiuv gorngv yie sienx nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor naaic taux nyei. Baac baac ziangh maengc nyei mienh oc, maaih qiex maaih ziangh hoc naaic ninh mbuo ginv Yesu nyei mienh, ginv zipv Yesu, ginv sienx Yesu, ginv bun Yesu zoux Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Baac baac ziangh naaic hnangv nor, mv zeiz la'guaih ziangh. Weic naaiv njang hnoi mbuo nzuonx mingh oc, mbuo maaih ziex nyungc zeiz lorqc, mbuo maaih 8 norm ziangh hoc fai 10 norm ziangh hoc mbuo zuqc zoux gong, fai 12 norm ziangh hoc zoux gong. Hnangv nor zengc njiec deix wuov deix ni. Maaih deix mbuo yiem jienv naaiv oc, mbuo daaih taux naaiv daaih, mbuo jiex daaih norm buoqc zaangc siec hnoi nor, mbuo nyei Ging-Sou mbuo yietc dangv zungv muoqv taux. Sorng mbuo dongh nyungc mienh oc, mbuo mv zeiz baac baac ziangh yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mv muoqv taux, mbuo gorngv mbuo mv muoqv taux mbuo zuqc bungx muangx. Mv haih doqc mienh zuqc bungx muangx taux Tin-Hungh nyei waac. Maaih ziex nyungc oc mbuo haih zoux. Mbuo haih bungx mbuo mienh nyei dienx taaih muangx, mbuo haih bungx mbuo nyei zunh doz nyei naaiv muangx. Mbuo mv haih nzung mbuo zuqc bungx daaih muangx nyei naaiv. Weic zuqc dieh norm dorngx ninh mbuo haih hoqc duqv haih nzung nyei, yiem mbuo naaiv baaux jiez gorn daaih mbuo gauh fai horpc zuqc haih. Weic naaiv mbuo daaih siou jienv bun mbuo, bun mbuo jiu-baang mienh ganh haih bungx muangx nzuonx mingh. Mbuo muangx ziex ziepc nzunc duqv ga'naaiv haih waaic oc. Hnangv nor nyei, baac baac ziangh nyei maengc naaic hnangv nor, maaih hnyouv hnangv nor lorz Tin-Hungh. Naaic Tin-Hungh mv zeiz naaic ganh. Naaic Tin-Hungh, Ziouv aah! Meih nyei mouz deic bun yie nyei maengc naaic haaix nyungc? Oc, ninh nyei mouz deic mengh nyei yiem Ging-Sou ninh nyei waac. Mbuo mv doqc ninh nyei waac, mbuo mv hiuv duqv ninh nyei mouz deic. Mienh gorngv mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh mouz deic haaix nyungc nyei, mbuo ganh zuqc doqc Tin-Hungh waac bun mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv taux mouz deic hnangv nor. Mbuo zuqc doqc, oix zuqc hoqc, oix zuqc ei oc. Mv daan gorngv doqc hoqc liuz gaux, oix zuqc ei jienv zoux. Se gorngv mbuo mv ging jienv oc, mv faix fim oc, mbuo ziangh nor, ziangh hoc jiex jienv mingh, ziangh hoc nangv jienv mingh. Mbuo maaih ziex nyungc nyauv oc, yietc hnoi hnangv nor nyei. Corc mbuo mv gengh longc hnyouv oc, baac baac ziangh nyei maengc mbuo gorngv, ih hnoi yie ndongc haaix doqc yietc nzunc Ging-Sou nor, meih mv maaih hnyouv hnangv nor hnamv. Aav dangh mingh zoux gong 8 mong nzuonx daaih oc, mienh heuc daaih caux meih gorngv dangh waac. Aav dangh meih zuqc zoux meih hnaangx nyanc, fu'jueiv nzuonx biauv daaih zuqc zoux uix ninh mbuo, zoux baac zuqc tengx ninh mbuo nzaaux sin, oix zuqc bueix njormh, dangh bueix njormh meih nyei auv meih nqox caux meih gorngv waac, oix zuqc zoux dangh naaic, za'naaic bueix jienv taux naaic gorngv doqc sou, maiv doqc Ging-Sou, maiv ziouc doqc oc, taux ziouc bueix njormh aqv, meih za'naaic bueix mi'aqv. Weic zuqc meih mv zeiz baac baac ziangh nyei maengc. Meih gorngv, yie ndongc haaix oix longc ziangh hoc daux gaux, ndongc haaix ziouc longc ziangh hoc doqc Ging-Sou. Hnangv nor nor haaix zanc meih kungx oc, haaix zanc meih maaih ziangh hoc, meih zorqv ziangh hoc daaih zoux aqv. Mbuo zuqc maaih nyungc baac baac ziangh nyei maengc nyei, maaih mouz deic nyei maengc naaic hnangv nor. Kungx Tin-Hungh hnangv oc haih bun mbuo nyei maengc naaic maaih mouz deic. Bun mbuo nyei maengc maaih mouz deic. Kungx Tin-Hungh hnangv oc bun mbuo nyei maengc naaic maaih mouz deic. Mv daan hnangv bun mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih zien eix leiz, maaih mbuo horpc zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv baac weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei jienv ninh nyei mouz deic ziangh yiem mbuo nyei maengc fai mbuo haih ei jienv mbuo ganh nyei eix, mbuo nyei hnyouv hanc zoux yiem mbuo nyei maengc? Mbuo haih hiuv duqv nyei, mbuo mv ei yaac maaih nyei. Mv baac zorngv mbuo mv hoqc, mbuo hnangv naaic hiuv duqv. Mbuo mv lorz, mbuo hnangv naaic haih buatc. Mv ngaengv gaengh, gaengh hnangv naaic haih nqoi bun mbuo. Weic naaiv jienv nyei mbuo, weic haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei? Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei dongh mbuo zoux nyei weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Naaiv mouz deic hnangv, mbuo haih ih zanc haih ziangh oc, hnamv taux hoz nqaang nyei sic. Yie nyei maengc nyei mouz deic oc, mbuo zuqc gorngv oc, ziangh weic Tin-Hungh, ziangh weic bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc, ziangh weic oc, ei jienv Ging-Sou, dongh Ging-Sou heuc mbuo zoux nyei. Mbuo ei jienv Ziouv yangh, ei jienv Ziouv zoux yiem mbuo nyei maengc naaic, maaih ziex nyungc mbuo buangh zuqc lorqc. Mv baac Tin-Hungh, mbuo maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh, maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh njang-laangc. Zorngv mbuo ziangh hnangv nor ziangh oc, mbuo haih hnangv nor ziangh nor, mbuo ziouc ziangh maaih mv hnamv nzuonx nyei maengc. Yie oix weic naaiv naaiv yie hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh ninh mbuo haiz taux Tin-Hungh waac, ninh gorngv Tin-Hungh waac naaic gorngv daaih kungx nuqv mbuo hnangv i maengx nzuqc laic nor nzopv taux mbuo. Mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic ninh buoz mbuo ziangh mv hnamv nzuonx nyei maengc. Maaih ziex dauh mbuo hnamv nzuonx ziex nzunc oc, dongh mbuo zoux nyei feix duqv, feix duqv, feix duqv. Mv baac zorqv Jiez gorn mbuo baac baac ziangh nor, mbuo mv zuqc maaih hnamv nzuonx nyei maengc. Mv baac corc mbuo mv baac baac ziangh nor, ndongc haaix mbuo maaih hnamv nzuonx nyei maengc, weic zuqc mbuo zoux jiex daaih mbuo mv hnamv taux oc. Ziangh hnangv nor, hnangv nor nor mbuo benx guangc nyei maengc. Mbuo oix ziangh dongh mv guangc nyei maengc, oix ziangh buangv nyei maengc, oix ziangh dongh wuov Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo ziangh nyei maengc. Ziangh weic Tin-Hungh oc, ziangh weic mv benx feix duqv nyei maengc. Naaiv ziangh tiux taux bouc nyei maengc. Yaac hnangv Baulo ninh gorngv, yie tiux taux dorngx aqv. Mv baac mv zeiz gorngv yie tiux taux hnangv, yie tiux jienv mingh nyei ziangh hoc nyei. Naaiv naaiv jienv nyei mbuo oix ziangh tiux taux bouc nyei dorngx, ziangh cing-nzengc nyei maengc, baac baac ziangh nyei maengc, ziangh maengc dongh, ziangh maengc bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Naaiv ninh nyei mouz deic bun mbuo nyei maengc oc. Yiem naaiv seix zaangc. Yiem naaiv mingh mbuo hnamv Ziouv, Ziouv aac, yie oix ziangh ei jienv meih mouz deic yiem Ging-Sou. Ziouv aac, yie oix ziangh cing-nzengc nyei maengc. Ziouv aac, yie oix ziangh dongh benx baac baac nyei maengc, mv zeiz la'guaih nyei maengc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv ninh nyei waac ziangh oc. Mbuo hiuv duqv ninh nyei hnyouv. Yiem naaiv seix zaangc mbuo haih zoux puix Tin-Hungh, mbuo haih hnangv nor ziangh ei jienv ninh. Naaiv ninh nyei mouz deic bun mbuo oc. Mouz deic bun taux mouz laanh mienh, ninh nyei lengc jeiv nyei mouz deic bun taux meih, ninh bun meih hiuv duqv. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou meih zuqc doqc oc. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, ziex nzunc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mouz deic bun yie mbuo nyei maengc nyei. Yiem naaiv Ging-Sou mengh nyei, yie mbuo ganh ginv ei. Yiem gorn taux ih zanc daaih maaih mienh ginv, weic zuqc Ziouv zeix daaih bun yie mbuo haih ginv, yie mbuo maaih mienh ginv dorngc. Yiem gorn Ziouv zeix Aa^ndam caux Haawaa daaih, bun ninh mbuo haih ginv. Ninh mbuo ginv mv muangx Ziouv nyei waac, nduqc diuh lingc Ziouv bun ninh mbuo hnangv, mv baac ninh mbuo ginv mv muangx Ziouv nyei waac, ei jienv ninh mbuo m'zing hanc nyei, ninh mbuo hnyouv oix nyei, ninh mbuo buoz zorqv zoux nyei, zoux zuiz dorngc Ziouv, doix-dekc Ziouv. Ninh mbuo da'yietv jiex dauh dorn, ninh mbuo yungz daaih. Ziouv yaac bun ninh haih ginv nyei, haih ginv dorh ga'naaiv mingh fu-sux Ziouv, dorh ga'naaiv mingh buoqc zaangc Ziouv. Mv baac ninh ginv zoux mv horpc Ziouv. Mv daan hnangv, Ziouv bun qangx ninh goiv hnyouv, mv baac ninh ginv mv goiv hnyouv, corc aengx ginv daix ninh ganh nyei youz, ginv zoux zuiz dorngc Ziouv. Zaangc Diex, yiem naaic gorn taux ih zanc yie mbuo buatc fih hnangv nyei, Ziouv bun yie mbuo maengc maaih mouz deic. Mouz deic yiem naaiv Ging-Sou mengh nyei mbuox yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Hnangv nor ziangh bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc, hnangv nor ziangh weic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, hnangv nor ziangh weic horpc Ziouv nyei hnyouv. Yie mbuo haih ginv ei jienv Ziouv nyei waac ziangh weic bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc, fai yie mbuo haih ginv ei, mv ginv ei Ziouv nyei mbuox ziangh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei. Ziouv nyei waac mengh nyei njaaux taux yie mbuo, Ziouv meih cing-nzengc, meih oix yie mbuo zoux cing-nzengc. Meih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz, oix yie mbuo leih nqoi zuiz, oix yie mbuo simv nqoi zuiz, oix yie mbuo pitv guangc zuiz daaih gan longx Tin-Hungh. Yie mbuo maengc haih ginv, haih ginv ei jienv dongh yie mbuo oix nyei zoux, oix jienv, oix nyei hanc nyei zuiz, fai yie mbuo haih ginv ei zoux cing-nzengc, ei jienv Ziouv zoux yie mbuo maengc. Yie mbuo haih ginv. Fih hnangv Ziouv aac, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv en. Yie mbuo maengc naaiv mv zeiz la'guaih cuotv daaih. Yiem haaix dauh yungz daaih yie mbuo mv haih ginv. Ziangh duqv ndongc haaix lauh yie mbuo mv haih ginv. Ziouv dingc ziangx bun yie mbuo hiuv duqv naaic. Mv baac dongh yie mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc yie mbuo haih ginv, ginv hnangv nor ziangh yie mbuo nyei maengc, benx baac baac ziangh fai la'guaih ziangh, ziangh ei jienv Ziouv nyei mouz deic fai ziangh sueih yie mbuo nyei hnyouv zoux, ziangh yietc hnoi jiex hnoi fai yietc hnoi dongh yie mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc yie mbuo oix bun Ziouv mbuox duqv njang-laangc, ziangh oix hiuv Ziouv camv jienv mingh. Dongh yie mbuo maaih qangx maaih qiex ziangh hoc yie mbuo oix hoqc taux Ziouv nyei waac, oix hiuv Ziouv nyei waac, oix ziangh weic Ziouv, oix mbuox mienh taux Ziouv nyei waac. Yie mbuo hnangv nor ziangh fai yie mbuo la'guaih ziangh hnoi jiex hnoi hnangv? Zuov jienv hnoi jiex hnoi taux yie mbuo duqv buangh Ziouv hnangv fai? Fai yie mbuo gengh ziangh maaih jienv mouz deic nyei? Mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv nyei mienh, Zaangc Diex, ninh mbuo ganh haih hnamv, ninh mbuo ganh haih ginv, bun ninh mbuo haih ginv duqv horpc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.